Inyanga kaJulayi ibonekele inemingeni efana nezityholo zokungaphathi ngobunono lentlekele, ukwanda kwamanani abafumane le ntsholongwane nokwanda kwabo basweleke ngenxa yayo. Ukunqongophala komoya, i-oxygen ngelamadlagusha nokutyhafa kwabezempilo kuphantse kwalichaphazela kakubi iphondo. Izityholo zobuqhophololo nazo zibe nechaphaza elibi. Akukho nenye i-allegation ye-corruption engazutestwa. Izawutestwa, will be investigated, we will deal with it. Asinaze sibe norhulumente we-African National Congress ozawukuba ngurhulumente ozawubangelwa umdintsi netyeneba ngenxa yobusela obuxakile. Corruption is endemic. Kuzokonyuka umnqantsa kweziveki ezimbini zizayo nanjengoko amanani elindeleke onyuke. Uhlobo eliphendula ngalo isebe lezempilo lizobaleka. Yiyo laa nto siye sacela urhulumente kwadlulonke bakancedise nathi, sabiza amajoni abe nathi, sacela abantu abanye beze kuthi, sacreata nale nto kuthiwa yi-PMU, sangena noDr Zungu phaa, senzela ukuthi ezo zibhedlele sizakhileyo ngoku masize zisincedise. Ziwadi ezilikhulu ephondweni ezibalulwe njengeendawo ezidinga ukuhoywa ngamandla. Isebe lezempilo ephondweni longezelelwe i-2.5 yebhiliyoni yeerandi ukuze kuqiniswe apho kuyekeyeke khona kumlo we-COVID-19. Ukusetyenziswa kwale mali kuzobekwa phantsi kweliso lekhozi. Ndinguyanga Funani weendaba ze-SABC, ndisebhisho kwiphondo leMpuma Koloni.